La organización Fragmentos de Extinción grabó los sonidos de 3 bosques tropicales del mundo, el Amazonas, uno en África y en Borneo, con el objetivo de recolectar los sonidos originarios de esos sitios antes de que dejen de existir. Y es que en estos lugares se encuentran los ecosistemas con mayor tasa de extinción del planeta. ¿De qué se trata? Se trata de que cualquiera pueda vivir la experiencia de estar en un bosque tropical. Y por eso, permítame esta noche, lo invito a que por unos segundos cierre los ojos.